dalje sada možemo... Sad dalje možemo normalno. Sad idemo normalno dalje. O jeren ti. Ovo smo im ovdje ostavili, ovo sad dalje idemo. Ajmo, ovako. Vale, sa laganom si krenuo. Da. Teško završava. Jebaj, do kuće otišao, a? Jebote, baš letić. Ovo opije čovječe da ti probuši glavu na 5 metara.